Spil hér og skrifa hér. Salm 16. Já. Salm 16? Já. Spilum 16? Já. Hvað er það nokkuð verið hendur? Enda sé ekki að spila það. Ég veit. Hvað kasta með það? Hérna? Já. Það má alveg kasta hér, já. Hvað getur það leikur eftir það? Matti meira að kasta hér það? Það er verið að kempa hér. Það er betra að kasta þetta. En það er alltaf leið. Hvað er það að skrifa? Þetta ekki? Það er hérna... Já, það var þetta. Já. Það er skemmt það? Við erum með streymisbreyðinu hérna. Ok, þá getur ég ekki með kasta það. Við erum bara hérna í að það er að... Já. Það er sem við kláðum. Ítur bara á skjáðin. Svona, já. Þú svo sem við erum búin leitt og ítur bara á það. Það er 6 bílur. Hvað? 6 bílur. Síðan. Ég verður það. Þá ítur á hlýn. Já.
18. Pasó eso.
Sí.
Hvað leikur það að stjóka? Hún kefa? Ha? Hann var með eitt. Já. Það veistu, þú var í reyðleikjandi og alltaf útskjóðið. Hann klár hérna líka. Bara finna. En Friðrik? Hann klár fyrir honum. Þetta fyrsta flýmur sem við erum. Já, svona 4 æfingar. Bara fyrir því framtíð. Það er eldri fyrir 12 fyrir 5. Nei, væri tónum. Já, það er svo eitthvað. Væri það er Komið með hús. Stærsta mótið fyrir voru 40 gráður. Það er 86 gráður. Það er okkar galið. Við eigum ekki flýtt. Það er alltaf svona alls konar. Það er svo mikið fólki. Það er svo sæðan og slöfum saman stað. Við glöfum það að spila. Þú spilaði ná skrifur. Ég held að við höfðum að skrifa, það er best að skrifa í Íslandi. Já, ég er ekki að skrifa á það. Það er streyfi, þannig að þú skrifar á 15 runum og þið spila. Já, fyrir þetta. Við spila þessu en við tveist. Já, en það er ekki svo bóðið. Þetta er hérna, hver er það heima? Er þú að spila hún þess? Óli, nýjum. Já, þú sittir náttúrulega. Eða bara fóða 6. Það er ekki að spila hún. Jú.
til að segja á síðan og að byggja það okkur.
Lítið. Það eru 5 mannir og 3 6-mannir. Er allir upp það? Já, 4. Já. Ég er að vinna á því 60 spönnum. Það er gott það. Já.
Tók 90 eller? Ja. Nej, det känns... Det kan vara en så här. Sen tog du 3 dagar jag fick kasta det i. Inte. Det visst. 40 skatter. Lägga det 100 är skamsigt. Okay. 2, 5. 13. Ska vi göra det match? Jag försöker ta det med rulla.
Aktuell. Ja, geil. Geil, fantastiskt. Knappt är riktigt, då kan vi inte. Så vi. Har du? Vadå? Det är bara... Vänta, du ska? Ja. Mer ska jag. Ja, det kan vara. Ja, ja. Det kan vara. Ge varandra det. Det är ju stort. Det är så. Jag anstränger mig på sånt där. Har du försökt till? Ja, det är klart att det är så.
Brynjar Arnór. Brynjar Arnór. Á þessu ég skrifa hér að það er í streymi. Það er á plata. Brynjar byrjar að búa.
Han har loppet som borta. Du skruvar. Jag menar, står det borta. Bullet. Han brinner nästan. Står på 16. Þetta er ekki inni í aðfæðskóla mikið. Fyrir þetta Á þetta. ég meina. Nei, þetta. Aftalsfréttir. Og alla veginn frá Björnlaug. Nej.
69. Bulle då? Nej, hallå. Gött. Bulle. Ja. Nej. Ja, jo. Gör det. Ja, det förstår inte ju. Ja, Var är Inger? Annars. För framåt, det är så mycket det bara. Liksom bara pilar som jag vill.
hérna.
Og nei, ég held að það sé, já, nei,
Ég skal skrifa það. Já, þegar vantar að breyta þessu. Það er komið. Heyrðu, en nú allir bara í burt, sorry, það er eftir að hluta. Ég skal skrifa.
Sitä puolella Joo. Ajatella. Joo. ja, vill du börja? Kan man spela? Nej.
Ætla ég að skrifa? Já. Einmitt. Þú strax bara? Já. Klárir? Þú sagði það í morgun. Er þetta besta sjö eða? Já, þetta er besta sjö. Besta sjö sætt. Nei. Hvað þú veist það?
skoða leiknum? Nei, Hvernig er staðan? Já, mjög. Já. Já, ég sá það. Ekki svona mikið. Hvað slættur? Halló? Ó, ég fór það. Til hamingju. Til hamingju með það. Takk fyrir. Þetta er ekki eins og að spila pappa þinn. Ég gerði ekki. Einnig með hann. Fyrsta mótið. Fyrsta mótið, já. Gert. Ég skal byrja. Já.
Segja það strax. Það flotinn. Já, hann dattir á það. En við bara, greið nýjan fyrir næsta dag og þú færður bara nýjan. Það rakst okkur í hann og hann brotnaði. Þannig að passaði að hann komið sér í sundum. Það allt í hérna. Þú færði annan, við verðum bara fyrir næsta dag og verðum bara þetta. Það að koma við myndalinni og kemur það fyrir og þannig ég skal taka mynda þér fyrir. Geggjaður! Hvað erum við að gera hérna? Smá, erum við að mynda? Já, tróða sig sem það var með. Hver er númer 2? Hann er Má ég bara taka mynda hérna? Þú skal taka myndaði saman. saman. Það er saman. Elskan. Geggjaður framtíð. Veit það ekki eina mynda ykkur saman svo? Veit ekki einu mynda. Má ég segja þetta með? Minn pappa þarf bara með. Við svo takkum við dóttir með. Kjartan Már, já. Og Elisa. Hérna. Má ég tala við? En það að segja sís. Ég get ekki svo Er ég alvarleg? Ó, má ég segja okkur. Skal það koma jólinn? Læsilegt hjá okkur. Flotti, þetta er geggjaður. Ég kemur í gangi það, þetta ekki skamlaður um. Og okkur er mækna náttúrulega. Bara venjum minni, það er mánudag. En hann kom samt sér einn dag. Já, ekki. Takk fyrir komið og takk fyrir Takk fyrir. Takk fyrir komið. Ekki. Við vonum að það verður næstuna. Var þetta ekki bara ógeðslega mann? Jú, það bara bættist við alveg 48 manns og það er bara, þú veist. En hvað þú dóttir fórst þetta að vera nefndi? Ég er bara, við sem bara, segi bara eins og þetta. Já. Já.
Ég er ekki að 52 eða þetta. Það er 31 og 53. Já, ég er 54. Gæi sem var alveg fyrir. Já. Gæi var skrifandi svona. Og svona. Já. Og það dingla búinum það er. Bra. Það er sem hættar. Já. Hættar svo ekki. Hann er ekki þetta. Ha. Hann er þetta. Og vissi ekki neitt. Þú sagði þetta. Það má eiginlega ekki. Þetta má ekki, það er lifum búin og þessum. Gæi var að skrifa að, þú veist, það var alltaf horfanum fyrst, en saman eftir hann hætti því. Og svo þannig það. Og það. Og ef allir hendur sem ég var svo líka svona líka eftir líka mann. Og var alltaf bara, vissi ekkert hvað hann eftir því. Það var svona 15, 5 og 20. Karta. Móli ekki fyrir þetta. Þú sjá, kannski svona síðan. Þessi er rosalega ekki nýið að koma inn.
Ég er búinn að vinna báða samt en ég er aðeins svona 42 eða 40.
15 هوا والجو.
tilbúin.
Thank you.
Búið. Er það núna búið? Já, það er búið. Það er búið sem svona.
var ett forum. För jag är inte bara för sig. Ja. Get bara för sig. Inte detta. Samtidigt med fotbollen. Det är också Þetta á ekki vel. Nei, á ekki vel. Það var bara jáðar. Á skatt þetta. Så han är från Västerstad, 60 ut. I den bränd. Han är på den. Jag ser den.
Under pressure, how Nei, það bara eina bílu í. Ég fann fram að kasta það mjög heit á það. Eftir 9 bílum.
Hva? Ja. Ben je er met het stel? Nee. Thank you. Nee, wil ik. Weet ik wel niet. Zie. Precies. Awesome. Cool, mooi. Ja, meest door.
Hvað er það? Hvað sendur þú? Kommer du? Skattloggi. Vad är det? Nej, det är bullshit. Vad är det? Double 16. Double 16. Så bra. Jag verkar stå tanka så lite. Oh my. Menar du? Vilken då? Nej, det går inte. Se om jag får. Visst. Det är bara så. Seriously? Few rules of as jag vet inte, inte alltid så på det. Det är tough. Give out it. Jag leker ge på den så här. Du ska få kalv. Tack för det. Hvað sæti var þú?
veist þið síðasta, þá fannst hann allir áfram í fjörðin. Skjótið þetta síðast. Það var góð. Þetta? Þú ert áfram. Það var allt þessi margt í húsinu. Það er 4. Hvað er þetta? Markus. Blindfolded. Arna. En ég 100%. Já, ég veit. Hanna! Hvað sem er niður? Nei. Wait, double 16. Wait. Double 16. Já. Annars 1-0, en svo næsta leik er það 38. Jú, það var Ok, fórst þú blokk ná? Ég var að kæta. Já. Prófaðu þín bílur þá?
En ekki? Já, ég segja. En svo er bara pluss og mínus. Á skjöldinu. Það er bara vel þegið þá bara. Æ, hvað er það? Það er snerti skjóð. Þetta hef ég aldrei séð áður. Nei, fólk er líka góður. Það er færðan á ríkta á einhver skjúðum. Hvernig gerir það? Þetta er eitt hús hérna baka þér. Svo, út í bíl. Takk fyrir okkur. Sjáumst næst. Það er ekki svona takki þegar Nei, þið það fyrir það. er eins og það er tóttið bara í eitthvað. Ég veit ekki húst á neitt og... Það er ekki að slökka á appinn og... Jú, ég ætlaði nú bara að reyna það. Men ég gera svo. Ég heiti... Það fór í ykkur kollís. Þetta er það. Já, þetta er betur. Hvað gerður það? Ég bara færa hann og ég veit það út í hún. Það var annað líka í gangi hér. Já. Ég var að reyna þetta svona. Já. Verður leikur hérna það? Nei. Ég var saman á. Hvað er þetta að gera hér? Já, ég er bara að setja líka bara eitthvað inn á þetta fyrir þér. Það er ekki betra í því að það. Alltaf búin þau eru klarir. Hvað var ég að segja það á hennu? Stundu upp á einn feim. Greið. Sko byrjar það.
35. Var ekki 5 ára? Ég veit ekki.
Já, ok. Besta 3. Svo, besta 5, besta 5, nei, besta 5, besta 5, besta 7, besta 9. Já, það var besta 5 þannig. Hann líka, við komst í 16. Var það 32 eða svo? Já, við erum bara... Nei, við erum bara svona að chilla með á bílunum. Við erum bara að hafa út. Við komum eftir svona 35 minútur. En það er ekki kveikt á þér? Það er bara að láta vita.
alls ströym. Eftir smá bara. Ég var að pissa. Já. Hei, það er þetta reyna, heiski inn. Það er mjög vers. Nema, þú veist, þeirra fyrstu að diskju. Það sé sími? Ég held það sko, ég minna streym alltaf frosið sko. Fyrir utan þess að pílu. Þetta er síminn sko. Hver er Matti? Mamma, ég getur ekki Matti að koma. Við erum alltaf ekki byrjað að spila, þannig að það er eitthvað. Streymið fraus bara og... Já, þú veist. En þú veist núna, þú veist þetta streymi hérna fraus. Új, bara óndlítið þitt. Já, þú veist þetta að kasta bara eitthvað. Þannig að það kom aftur. Streymið kom aftur sko. Streymið kom aftur, sko. Bara vekjar fyrir það. Slökka hann. Vekjarreglur. Já, vekjarreglur. Það er ekki vekjarreglur í gangi. Nei, það er ekki neitt. Hvernig er þetta rétt? Kasta það bara. Ég stend hér. Já, hann sést í miðinni sko. Ég stend, já, þetta er fínt. Já, þetta sést alveg sko, þú veist, alveg hingað út, þá sést ég alltaf svo. Nei. Hvað, til ég búið þá? Já, borta bá. Já, líka horfðu hérna sko. Þið búin að baka mig ekkert eðla mikið. Þetta er næstu ekki að snersta sko hérna. Já. Þú byrjar bara. Nei. Kom hér.
9. Ja. 59 og 66. Ja, það hér.
Ég hef ekki fyrir að byrja að tala saman. Let's go.
Kitchen skoraðir. Ikke da. Okay, give it up. I'm waiting. Oké. Ég held að hún tapir sig hann á hann. Nei, sko, þegar þú varst með hana, þú hefði bara gefandi í hverju bíl, sko. Og ég hætti í 25 og þetta er það. Ég byrjaði alltaf 60. Og þú byrjaði alltaf við þessu. Ég byrjaði þetta á svona. Nei, ég er ekki. Svo röstar hundra. Æfa hús eða ofta. Hvað gerir þú? Bara aftast, 5 breyt. Ja, det kan være meget, men det er mere sådan lidt. Ég var sendt að fá snarleik eftir því, ég spilaði á röð. Ég var 53 eftir sig. Nei, ég er stærri einum sattinn. Þú ert hægt að stærri. Heiðar er stærri en við bæði. Nei. Þá er ég að stærri. Það er svo skrítið. Hvernig fannst þið norður? Hvað? Býrinn er bara ekkert eðlilega mikið úti. Bara allstað. Vá. Þetta er ónýtt spjald. Ónýtt spjald. Ég var
6 85 mínútur. Það er 85 mínútur. 85? Já.
Hvað finnst þér? Svona? Þeir eru að æfa upp á straumi og síðan keppa aftur það. Veit það ekki. Getur verið. Þarna. Spila hérna. Spila hérna. Já. Andjúl ekki kallt hérna. Já, mann. Óður. Það er spennandi. Hvernig búl er þetta? Þetta er vírinn út og síðan inn. Já.
Herðu, vil ég láta skipta skjálfa með hana? Já, já. Ég er alveg svo að sko. Alveg kókar. Hæ? Kókar í spil, en gefa það. Nei, það er búin að sjá búið. Það er sér að Nei, þú sér það ekki. Þú sér ekki alveg búið. Sérðu? Þetta er sko... Það er eitthvað upplýft og eitthvað ógætt þetta. Búið spjald. Hún tók hana. Og við norðanum það síður að þessu helgi. Við erum í uniformspjöld. Þar er að kroppa nýra núri, nánast nýju spjöld. Og bara... Það breytir Það er eitthvað að reyna að fá endur þess að það er eitthvað sjálf. Það er útfæður búlið eitthvað. Það vist þig. Ég er að sklára. Sjónum. Skláspjöld. Já, ekki. Það er ekki með svona fjöldugunning. Það er enn eldsmöðjað. Það er eitthvað lélega. Já. Úrlið er sko svona á fúta. Já, vá. Úrlið er eitthvað svona á fúta. Írin þetta er bara handóni spjald, sko. Og ég rauða er bara venni. Hvað er þessi dagur í dag? Elsku þessu, Sigurjón. Það er þessi. Já, þetta er klárt að vera. Ég hef líka. Andrei, eitthvað klárt í fyrirmálið eða? Það var sunnudagaskólan og svo komið þið. Það er skipt það. Dagarnar eitthvað. Það er ekki spjald. Það var bara nýtt úr kassa. Ef ég væri svo heppinn, sko. Það er alveg málið. Föður og búið, sko. Þetta slókum annars með átökuðu líka. Hvað gerðist? Það skipt það. Ég vissi það var góðið. Skiptu spjald. Og Fyrst þetta er bara spjaldið sem það setja á baka ofninu og brotna eitthvað í partalæg. Það er eiginlega únýtt bara. Er þetta hún líka? Í Karabóls. Stendur þið vel? Það var svona 18 upp. Já, sko því. Aðeins að gera það. Það er aðeins öðruvísi, sko. Allt er leið svona. Það er það ekki. Hvaða? Svo bara þegar við erum að horfa á mig, sko. Það verst að það er til upptaka af þessu. Já, það veist að þetta líka, sko. Þjóðir er bara í láttu skrappa hennar. Ég er bara gott að það. Gleyma þessu típus á stöðinu, það er alveg ákveðan. Eins og eitt. Já, eins og eitt.
Föður.
svo leikur sko. Það var eitthvað stútan eða þegar hann hitti hann núna. Það byrjaði ekki eldur að hann bara aðeins þetta tók ekki sko. Já, ok. Ég ætla bara að opna hurðina með þessu reyktina. Ekki besta þetta ekki. Það er svo frem. Ég er freður, ég er á flegi þess. Þetta? Mér er alltaf kallt, en samt alltaf heim. Mér er alltaf heim, samt. En mér er alltaf kallt, skilur, mér og já, allt fyrir svona.
Hvað eru gæti? Ég tóma. Svo kannski bara reyndar að vera og stóri. Kannski Ég var svona alltaf. Já, þá var það bara úrslit leikur. Þú að skrifa það. Ég skrifa. Ég er búin að segja á það til þér. Þú leikur þér í skólanum? Já. Nei, það var snakka. Já, ég er svona. Þú verður það fyrir 5. Hvað? Viltu stór? Nei, ég get staðið. Þetta er besta 9 svona, sko. Andri, þetta er besta 9. Besta 9? Já. Já, það er náttúrulega. Já. En þú spæði bara besta 3. Hvað? Hvað myndi ég koma inn? Það er kannski ekki búið að segja new match heima. Ég var að kíkja á sko. Það er búið að setja new match heima. Ha? Er það ekki inni? Leikur? Leikurinn er ekki inni? Það myndi þurfa að koma á nafnum mitt líka. Það getur ég. Það veit það. Svona lítið sem að setja í sinni. Hann er ekki komin inn. Ég fannst það alveg sko. Stúkur í þessum krakka eða? Fáðu mér aftur. Check for outfits. Þú hittir best þegar ég gerði þetta. Hvað er það ekki vasklas eða? Nei. Það er ekki svo ekki bara aðs að honum eins og þetta er bara smundir. Nei, út í að ég var að pæla bara hvað verður mitt vasklas, skilur. Já. Þú varst ekki að tjekka bara hvort það gáði verið. Ég kjörði það á mannum. Það var að hugsa vel á mér. Komið. Já, það var að komið. Heyrðist af hvað að segja það. Ég vil bara check for updates. Er það ekki? Það er fjúsið. Nei. Það er 6 frá mér bara. Já. Getur ekki hringið innmálsböð hingað? Nei. Búinlega skakt, sko.
hérna. Prófa að hitta henni við gólið. Svo máli skilur, en þú sérðu það sem er eitthvað stærri. Skiptir ekki miklu. Ég var skipt spjald eða? Nei. Ég var byrjinn að samt að þú veist. Andri, ertu vissum að taka ekki stóla? Já, ég er góður sko. Síðan við erum búin að Kari. Þú erum bara eins og á sviðinu, þú erum að læka. Já. Það er mistað. Stíðin að reyna bíli og það er bara óhótt að koma tilbaka. Það var eitthvað reyna stónu saman. Eitthvað fram á kvöldan á 50 dagir, það gerist ekki, kannski ekki.
Fucking alien, man. Jeg skal ikke så. Ja. Og I griller helt over. Shit.